At y Nadolig, ac o'n i'n ystyr yn swyddfa fach i, yn Llandysil, yn edrych mas dros y roundabout, dim hyd yn oed yn Llandysil, ar gyrion Llandysil. A mi gyrheiddodd llawysgrif drwy'r post, gan Lynn Jones a Melfyn Hopkins, y groes naidd, y groes naidd, feddwl Iesu, o'n i'n gwybod dim am y groes naidd. A dyma fi'n ishte lawr ac yn dechrau darllen. A ffili stopo. Ac fe drefnon i gwrdd, allai weid wrthych chi beth, pa ddyddiad oedd hi, y dyddiad oedd pen blwydd, na ddim pen blwydd, diwrnod priodas Wills a Kate. Dyna oedd y diwrnod. Beth ych chi'n neud heddi, neu beth ych chi'n neud ar y diwrnod na boes, dim byd. Chi mae'n trip i gyfyrddin, meddwl fi. Iawn, meddwl nhw. A maen nhw draw i'n tu ni. Iste a cael platiad y fisgit. A thrafod y nofel. A Lynn yn gweud, wel, o'n i ddim yn gwybod yn iawn beth i wneud ynglyn â'r nofel, a ddylen ni ddod â'r nofel atoch chi, neu ddylen ni fynd at carreg gwalch. Right, meddwl fi. Beth bynnag, ar ôl hynny, fe benderfynnau si a'r teulu fynd i Gilmeri yn dilyn y drafodaeth am hon, ar y diwrnod hwnnw, ac yng Nghilmeri wnaethon ni dreulio'r prynhawn wedi siarad â Lynn a Mel ynglyn â'r gyfrol hon. A'r groes naidd yw'r wir groes i'r rai sydd ddim yn gwybod. Y crair yma oedd Llywelyn ein Llyw Olaf yn cario o gwmpas i wddf a'r tsiain. Ac fe nath y Saeson ddwyn y crair. Ac fe adeiladwyd capel San Siôr yn Windsor i fod yn gartre. A mae hyn i gyd yn wir, i fod yn gartre i'r groes naidd yma. Y syniad oedd am wni bod y crair hwn yn golygu gymaint i ni. Os oedd y Saeson yn meddiannu'r crair hwn, ond nhw hefyd yn meddiannu ni. Ac wrth gwrs, dyw hynny ddim yn wir, nag di. Beth bynnag, mae yna elfen o ffuglen yn y nofel, ond fi'n rhaid chi ddarllen hi er mwyn ffind yma lle mae hwnnw. Wel, mae pawb wedi bod yn gofyn sut mae dau berson yn gallu sgrifennu llyfr gyda'i gilydd. Ac, wel, does dim cyfrinach nawr, i fod yn onest. Beth mae Mel a fi'n hoffi wneud yw trafod hanes Cymru'n arbennig gyda'n gilydd ac yn aml iawn dros beint ar ôl chwarae game o bildroed ac taro ni ar syniad eitha da, bydd Mel yn egluro mwy am hwnna nes ymlaen ac o'n i'n meddwl, wel, ar un man i'n ddechrau sgrifennu rhywbeth lawr achos o'n i'n meddwl bod e'n syniad da a dechreuwn ni sgrifennu syniad lawr ac sgrifennu penod a wedyn meddwl Ewn ni gario ymlaen i sgrifennu ac wy'n fach iawn i ddweud bod ni wedi gallu gorffen y nofel a bod ni wedi cyrraedd y man lle ni nawr, lle ni yn y Lansiad, ni'n methu credu fe o hyd yma. Ie, mantis arall o weithio efo rhywun arall yw, os ydych chi'n darllen y nofel a ydych chi ddim yn mwynhau darn o'r nofel, byddai'n rhai ddweud Lynn nath ysgrifennu. Jyst mochwch hanes tu ôl y llyfr. Syniad y nofel ddechrau pan nes i ddarllen biograffiad a Llywelyn ap Gruffydd gan Beverly Smith. Ac mae troed nodyn yn sôn am y groes naidd. A dim syniad gen i beth oedd y groes naidd. Felly nes i ddim achau ymchwil i ddilyn hanes y groes o gorff Llywelyn ap Gruffydd. Nath Edward y Cynta derbyn y groes yn Aberconwy, a wedyn o fyna at ei Lunden, a o fyna at ei Windsor. A dyn ni wedi creu wedyn cysylltiad hefo Sbaen, y diddordeb mawr dyn ni yn rhoddodiadau Sbaen, o'n i eisiau cael y syniad yna o Sbaen yn ein nofel ni. Felly, o tipyn o waith ymchwil bryserus, a Lynn di mynd i Sbaen yn ddiweddar. Ni'n rhoi chydig o flas i chi o'r nofel, cyn bod chi'n mynd i brynu copi neu mwynhau hi ar ôl mynd adre. Rhosferig. Syllau Llywelyn ar y môr o filwyr oedd wedi ymgasglu'n dyrfa o'i flaen. Y tu ôl iddo, mewn hanner cilch, safai ddynion mwyaf ffyddlon yn barod i ateb galwad y brenin. O amgylch i wddf, roedd cadwyn drwchus
ac ynghlwm wrth hon, roedd cist fach efydd wedi haddurnog air, emrallt a saffir. Hoeliau'r gist sylw rhai hynny oedd yn medru gweld yn iawn, ond gwyddai pob copa walltog yn y fyddin beth oedd cynnwys y gist. Gyfarchodd y brenin i ddynion, dyma awr ein tynged, dyma ddymuniad Duw, y fory byddwn yn cyfarfod ar gelyn. Ni fydd ein harglwydd yn troi gefn arnom, gyda ni mae'r arwydd o'i nerth a'i nawdd. Ar hyn, agorodd Llywelyn y gist, a arweddau ar ei frest, gyda gofal anghyffredin gyfeilodd yn y trysor sanctaidd o'i mewn, a'i ddal yn uchel i bawb gael ei weld. Clywyd ebychiadau o barch ymysg y milwyr, a syrthiodd y lliaws ar ei gliniau fel un dyn yn ymgrymu o'i flaen. Roedd y craer yn llawer i sanctaidd i'w llygaid nhw, wrth i glapan y brenin, gaplan y brenin i harwain mewn gweddi. Daliau Llywelyn y darn o'r wir groes yn ei ddwylo, y darn bach o bren, a fi ar un adeg, yn rhan o'r groes y bu Iesu Grist farw arni, y groes naidd. A wedyn yn nes ymlaen ni'n dod i'n hoes ni, ac yma Dylan sydd yn fyfyriwr ymchwil yn y Brifysgol yng Nghaerdydd, yn dod i weld i diwtor. Y peth gorau ynghylch dod i'r Brifysgol yn ystod gwyliau'r haf oedd y tawelwch, gael cyfle i feddwl yn glir a hefyd i archwilio silffoedd y llyfrgell heb gael eich sterbo gan fyfyrwyr y flwyddyn gyntaf. Gyrheiddodd Dylan wylod y grisiau arweiniau at stafell Emyr James a dechrau dringo. Stopiodd Dylan yn stond ar... Wrth iddo ystyried manteision cyfnod y gwyliau, stopiodd Dylan yn stond ar ganol y grisiau a gwrando. Roedd hwn yn dywelwch gwahanol i'r arfer. Disgwyliau glywed o leiaf rhyw fath o sŵn yn dod o gyfeiriad stafell yr athro, sŵn teipio ar y cyfrifiadur efallai, neu lais emir yn meddwl yn uchel fel y gwnau weithiau pan oedd yn myfyrio'r. Na, dim byd. Mae'n rhaid bod yr ymchwil ddiweddaraf wedi gyfareddfu i'r fath raddau nes gwneud iddo golli dafod am unwaith. Anelodd Dylan am y drws i agor a gweld bod yr athro yn eistedd a'i gefn ato wrth i ddesg ymhen pellar stafell. Roedd yn gwbl amlwg bod Emyr yn ddofn yn ei feddyliau. Emyr! Hei, sut mae pethau? Dwi wedi dod â'r llyfr yna nôl i ti. Sorry am ei gadw fe mor hir, ond... Wel, roedd yn ddefnyddiol iawn. Emyr? Emyr! Doedd yr athro ddim wedi symud modfedd. Rhaid i fod e'n cysgu. Ha! Doedd Dylan ddim wedi ddal fel hyn o'r blaen. Roeddodd i law ar ei ysgwydd, ac wrth iddo ddechrau ei ysgwydd yn dynner, cwmpodd pen yr athro yn ôl teg ato. Neidiodd Dylan yn braw a theimlo'r sioc yn torri drosto fel ton. Roedd wyneb Emyr yn borffor, a'r hythau lygaid fel petaent yn crefu arno am eglur had. Roedd ei geg yn llydan agored mewn sgrech ddistaw. Ceisiodd Dylan droi ffwrdd oddi wrth yr wyneb a'r swydus. Ond roedd yr ymbyl yn y llygaid triennus wedi hoelio yn ei unfan. Ac mae Dylan yn gwybod na fydd dim byth yr un peth eto. Safai Dylan ar ymyl y platfform prysur yn edrych ar y sgrin uwch i ben. 4 munud tan y tren nesa. Cymerodd lymaid o coffi, trosyllau berfeddion twnel o'i flaen. Clywodd lais y tu ôl iddo. Don't turn round. If you do, you'll regret it. Gwybynnag oedd perchenog y llais, gwyddai Dylan i fod o ddifri. Safai mor agos ato fel y gallai deimlo'r anadl ar ei glist. You didn't listen, did you? Please, don't interfere. Interfere in what? Ni chafodd ateb. Arhosodd Dylan yn gwbl lonydd. Gwelodd ei dren yn cyrraedd a'r bobl yn mynd arno, ond arhosodd Dylan yn ei unfan, fel petai draed wedi gosod mewn sment. Teimlai ddiferion o chwys yn cronu rhwng i wefus uchaf a'i drwyn. Ond cymaint oedd ei ofn fel na feiddiau droi ben na symud unrhyw ran o'i gorff. Yn raddol, daeth yn amlwg nad oedd y llais am dweud rhagor. Trodd Dylan i ben, fodfedd ar y tro, ac edrych y tu ôl iddo. Gwelai fôr o wynebau a phobl yn heidio i mewn ag allan o'r orsaf, ond doedd dim sôn yn unman am berchenog y llais. Sychodd y chwys o'i wyneb a dechrau anadlu'n fwy rheolaidd. Roedd ei deimladau a'i feddyliau wedi dod i ffocws poenus o glir. Ceisiau wneud synwyr o'r hyn oedd newydd ddigwydd, ond methodd.
Dun, dun, dun. Diolch yn fawr i chi am ddod heno. Gwneud yn ofod i mwyn i chi. Na, sa'n ar i. Digwydd darllen troi'n nodyn am y groes naidd, y ceisio darganfod mwy amdano fe, ac wrth ni mynd ar ôl y hanes, oedd y ddau ni'n meddwl, wel, byddwn yn gwneud nofel ddiddorol iawn, felly nath ni dechrau cynllunio er un syniad ar gyfer nofel. Wel, beth yw, oedd syniad da gyda ni ar gyfer sgrifennu stori, byddwn ni'n cliro beth ddigwyddodd i rhywbeth yn hanes Cymru, craer, oedd wedi cael ei golli yn hanes Cymru. Felly, ni'n meddwl, wel, beth am ei gliro, trio ei gliro, beth ddigwyddodd i'r trysor coll yma a creu rhyw fath o stori ddychmygol o amgylch yna. Dwi'n meddwl mae pawb mor belled sydd wedi dallau wedi mwynhau, a mae'n gret clywed hynny, achos beth o'n i eisiau, pan o'n i'n sgrifennu, o'n i'n meddwl, sgwni os bydd pobl yn mwynhau y stori, ac yn i'n fach iawn i ddweud bod sawl un wedi dweud bod nhw wedi mwynhau, a bod e'n eitha hawdd i ddarllen, a bod e'n eitha cyffroes, a bod na syniadau eitha diddorol, a ffeithiau diddorol ynddo fe hefyd. Iawn, oce. Okay. Wel, un cwestiwn bach sydyn i goi. Be ydych chi'n meddwl am llyfrau a hyn o bryd yn y Gymraeg? Ydych chi'n darllen lot o lyfrau yn y Gymraeg? Dwi'n darllen lot o lyfrau yn y Gymraeg. Dwi'n mwynhau lyfrau Llwyd Owen, yr enghraifft, Dewi Prosor, dwi'n darllen yn ddiweddar. A dwi'n meddwl bod yna le i nofel fel hyn, nofel falle sy'n llawn antur a chyffro. Ac dwi'n gobeithio wedyn, dwi'n ei yn cyfrannu rhywbeth wedyn at nofelau yn y Gymraeg trwy wneud hyn. Thank you.